Nahadi ang tini tok bwswkwi tei bwkha dalogwi songnai nahadi bwswkwi no mohaike rakha tei bwkha no bo mohaike no rakha bwswkwi bwkha jotono dalogjak obono tak poriskar khe sui nagana ekdom bar bar sunai tei bwswkwi rogo buphang tongmani joto swkagwi khibibai khe abo jotono poriskar khe sunai suinamani yagulo hingke tabuk songnai asta mosla rwnai bahai motom nani bagwi ompore piyaj bati thaisa rwi rwkha piyaj kwbangma no rwi rwkha hingke tabuk o jagao o bwswkwi bwkha no rwi rwnai piyaj bai no bwswkwi bwkha no swkang puila bwtui khlai songkharnai piyaj bahai mangso bisingo hamna bagwi o bwswkwi bwkha bisingo hamna bagwi ta bwswkwi bwkha tok kisa bahai tongya diba aboni bagwi bahai rok hapna bagwi puila piyaj bai songnai ompore som rwnai som rwmai yagulo swtui kisa rwi rwnai hingke omo ruwui no kaham khe kolwi bono kholobwi bwtui khlai rwnai som bai swtui som bo bisingo hamna nangmani bagwi som swtui rwkha kholomai yagulo khulugwi naikha hingke nahadi bwtui nongkhorkha hingke tabuk obono kolwi rwkhe tei bwtui nongkhornai ekdom bwtui kwbangma nongkhorkha tabuk tebo nongkhornai ompore kheno o jora bwtui nongkhor hamna jora hingke moso hasing bising huijak no rwi rwkha obono kaham khe no mix khaijaknai mix khaimani yagulo hingke tabuk jeera powder kisa rwi rwano tarpore hingka khe moso guri kisa rwi rwnai obono aswk no rwnai tei kono mosla rwya obono kaham khe tabuk kolwi rwphinai haino hai kolwi rwmani yagulo kholobwi rwnai kholomai yagulo hingke nahadi khulugwi naikha hingke bwtui bwswk kwbangma wngkha o bwtui bai no o muni thanai jao mangso no hingke obo haike no kolmang tongnai kolmang tongnai kholobo kolo khai bono mufrunai ekdom fry khaikhirwnai nahadi bwtui ranui se tongkha nahadi ekdom motom jib jib wngwi tongkha ekdom kothok mohaike jakha hingke nahadi tebo bono phwrannai mohai wngkha ranani wngkha chere chere wngkha aboni bagwi hingke tabuk taisa haino hai bono haino kolwi mang tongnai ta abo haike mane o bwtui je abo jotono kwran khlaikhwnnai thok khlainai abo hai kolmang no nahadi kolmang thok kinaro norok no phunukha nahadi chere chere wngwi tongkha bereng no mane thok rok kasa kata ekdom bwtui rankha mohaike no chanai nahadi munisi thangka mohaike ekdom thok thok kasa ka ekdom kothok tok bwswkwi